Rituko ria rero amo na ankio ase chiabisi chi'oboremi chi'orogongo rwa Kisii gose ekaunti ya Kisii chia ATC nigo chiabisi echi chibwate abageni korwa ase gose abageni abwo bagosomia aba inspector abwo barabe bakorigereria ng'aki oboremi borabe bogokorekanwa bogokorwa buna enchera eyemo y'ogokinia rigesa ase orogongo oro iga. Amang'ana ayio ase oboime tonyore omoriki oito Eric Bosire oyobegete ekambi rero ase ensemo eyio. Amaiga abeene gochia ase abarigereria b'oboremi na oboonchoreria gose Agricultural Inspectors nigo ariganigwa rituko ria rero ase ensemo y'amaigari ya Agricultural Training Centre, ATC, ase ekaunti ya Kisii. Amaigari ayio aragwa nomowaziri bw'oboremi korwa ase ekaunti ya Kisii Esman Onsarigo na omoteneneri bw'omoroberi oyio Beatrice Nyamwamu nigo abarete amo baria barachi koba Inspectors b'oboremi korwa chikaunti isano nemo. Chikaunti chire iga iga ase rituko ria rero, echi chiatoma abobisa baye ikomi, na ekaunti ya Baringo, ekaunti ya Bomet, ekaunti ya Narok, ekaunti ya Kericho, na ekaunti ya Kisumu, na eya sita na ekaunti ya Kisii. Abwo ase rituko ria rero bagotrainigwa igoro yogokora inspection ye chindagera chiria togosimeka, erinde tonyare konyora ng'a chindagera chiaito echire echie equality ere engiya mono, korwa buna egosimekwa, ekorendwa, bagosomia abaremi buna ng'aki chikorendwa, buna ekogeswa, mpaka buna egochi koonigwa, erinde chinyare konyora chigosoa ase echiro eria ya isiko, na gotoretera chibesa chia igoro, goetania chibesa chiria tokonyora bono iga. Ekerengo ekenene ki'amegeri ayio nokobamanyia abaremi igoro y'amachiiko abeene aria baganeiri kobwatia ase oboremi amo nobonchoreria bwabo bwa kera rituko. Buna chindagera chikoremwa, Chiaremwa ase enchera egwenerete, baria bakoonia baonia buna egwenerete, bapima ne chikiro, erinde ekero omoremi agesire endagera yaye korwa mogondo, onyora at least chibesa chiairana omouko, ribaga riaaa abanto bande bagocha gatigati, babagorie endagera yabo batugutera. Abobisa aba ekero twababundisire. Amachiko nare twabeka ase ensemo y'oboremi, akoraa buna egasi egwenerete gokorwa, gochakera ase omoremi, mpaka oria okobogoria gochia echiiro, baria bakoonia, baoonie ase enchera egwenerete such that endagera eye ekero yaikeire oria omogori ogochia koyetumia, onyore endagera eye iga ere engiya, tebwati marwaire ande onsi. naende iga epimire ase enchera egwenerete. Moroberi oyo nigo orachie koera rituko ria ankio.